Ualie watu kulenga luenga Uaofa lono ilenya sese ulula Hona uilolea watu kulenga luenga Lo ualie watu kulenga luenga Lo ualie watu kulenga luenga Uaofa lono ilenya sese ulula Hona uilolea watu kulenga luenga Uso etulai tuafafine taupati Olea solene ya songalemu ai So mayatili ileta fenga vai Uso etulai tulai mai Uso etulai tuafafine taupati Olea solene ya songalemu ai So mayatili ileta fenga vai Uso etulai tulai mai There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. Uso etulai tuafafine taupati Olea solene ya songalemu ai So mayatili ileta fenga vai Uso etulai tulai mai So mayatili ileta fenga vai Uso etulai tulai mai So mayatili ileta fenga vai Uso etulai tulai mai Come on, church. Come on, let's go. Come on, church. Let's praise the Lord. Come on.
selangit naowi
They say it's a town, it's a town, it's a town, it's a town. It's a town, so I best in the island, it's a town, it's a island,
Tapua ile tua ile manga male famao. Worship God in all thy heart. Give God the glory and give God thy praise. Hallelujah. Hallelujah. Sautala ya tamale galesia lenita yao. Bese bese mali mayele team. Hallelujah. Wow we loa. Loa ngalele tama. Bafta ile tu aba sautala ya tamale lenita. Say something to your dad this morning. Hallelujah. Naba yaso umabai chiche mafai mangalwe na sayay fo malanga maliw malioti chono ainga. Faftai ile fi aufa ma fana mala fi aufa mai senga. Yala ile upona ya tu ai to afi mali ai ma to afi le muai ile tangata. La ei oi le viinga
Vale oi le vi inga. Sitia oi le vi inga. Afio oi le vi inga. Awai o le vi inga, o le mana, o le malosi. Ma mea umalama. Give you God the glory, give you the honor. Oh, hallelujah, you are so wonderful. Le leo le alanga fia, le leo le oli le nei taiao. Fai taulanga lau whanau. Si atu o lato lima fai pesenga. Hallelujah, tau manu o mamalau. Le suafa e to atasi o le atua le tama. Le atua le alo, le atua le anganga paia. Mato iei le amatanga o sauringa lau whanau nei taiao. Fafo ia te o ele inga ele lanu, ele lilo, ele whiau au tai se mea mato te whaia. Ai fato tua ele angana leisi si eso ke riso le li male faola. E mo moli ai o mato loto ma mea uma ilunga o lo nofo ali. Whamanuia le li ielis e kale sia le nei taiao. Na i o mātou ainga wasia i mātou whamanuia i ate i lato le ase mana onga whawheino ai. Mātou tu ina atu fo i le li i enisi o mātou whanau tā pena whai malanga atu mo atu nungu mau. Anga lei la wa fio le li sau atu, sau ane, sau ifo, sau mai. Le mano le toto le tamai mamo ilunga le ea le vani monimo yala uma mato te uia. E iei le manao, iei le mawhala me ao, iei le matui ma le matala. Ao oe o lo mato la mea, o oe o le toto o malaula au e wha ina i mato. Ianga le mai la wa fio le nei ta. Tala mo le alo la utala le ia Samoa. I so staffo alanga i lo manu malo. Alu male afi, alu male mana. Manu alia ngā lue ngā le o lo le anga mātou whaper sātani le ai so wamanoa. Mātou wala au ila au fio whamanuia le kale sia mai pero sepa i tiperia. Oi fo istasi o anga i mai lungo le ala. Hallelujah, sau atu le ala i le mana o le toto le manu malo. Feilo a i e vi ia laua fio lo mātou tamam. Ia mātou wala au mo upenga ta whailangi anga le iatu laua fio lo mātou atua. Hallelujah, o mātou mafuta mana i o mātou ainga i lea taimi ma lea taimi. Whamanuia le ainga o le whatu atua ma le tino keriso. Mātou wala au le oistasi o sauma se mana o ngā whapitoa. Whawheiloa i e laua fio ai fo istasi o mai whamalolo. I le mano le toto Yesu Keriso. Whamanuia ministry eso i tono le kale sia whamanuia le team. Ia i le anga le lei o laua fio i le nei tai au. Mātou te talo lea mana mātou wala awela ia Yesu Keriso lo mātou wali i mana mātou whaola. And everybody says Amen. Abele pate via le atua. Ia la ta sato pese mai au ke koe haluanga i koe o mai iluma i alo le o ngai koe o mo me ka ola solo muli nga halo a tare pese nga sa ule ngai iluma i o to ia i he au te solo mata te itangata lai alu ata me alo how are you e kafia fia baba ai tangata uma vi ia leli ia la tama sato pese fia ile ia le fatalofa. Alofa.
God is good. All the time. All the time. God is good. Fatalofa i se limo yo tof tafa ya fa ye sa utala. Praise God. Hallelujah. Vaitele ni eleli. Praise God. Glory, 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 glory. Ya sua fanoloto la utele awanga ya to the team. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Watu la tau la popo ais tanga to the team. Tau faye koleni. Awal ai tele awal so ai oi awal so ai ai tele pa awal so ai. Lo leia tanga so ai. Hallelujah. Ya praise God. Ai afua mo aliki ia lo novinga. Leia lo tino. Fata lo so afa man malo lo to la tele lo tato wali o Yesu geriso ile nei taiao. Hallelujah, fatalofa le aingo le fatotua. Hallelujah, fatalofa e tamama tua i sunga te akono. Hallelujah, molato ufalitua awa o molato ufalitua ni ngata fo ilea. Hallelujah, arise and shine. Ni ialeli yangalele atua. Praise God. Nui la utalavo mole o ngasa. Ia abel party moltato team sa pesel nei taiao. Ya, fatalofa il tato sui taita I malfaltua abel party mo sui taita malfaltua. Ya, fasili il fatalofa nei taiao io tato wainga wasia I tato abel au party vi ia le tua. Party. Hey, paki. Iselo le fia ile a o lau party ipi afse o le a o se longa o fatu e party tua party. Aya enofo tingana luale ainga maleta ngata lata alola kapiki oso ilunga oso ifea yo ia bapenafo ya lai fusu mai tai yo menga ele anga pu ia tai leskai olo oso vale lai lo le o tai orga kaloku ai le manga tai ke paki yako manga ke pati ile atua mai alanga vi ia le atua au ke vala au maro tai maro Leile atua I taimi uma ia fatalofa hoi faitato feiloa I maletina man malo pensione man malo ia malolo tina ia toai ha ia malu ia praise abel party ngata fo ileo to fine ia moli hallelujah ia tato fatasi fo imisa fanau fata no fo il to la fine ia no uli ta pena fo it malanga to mo atu no mau to itali watu hallelujah abel party praise God ia lima fatalofa fo ile kalisia to fatalofa to tatu tina ia sina ia fo tato mafuta nei taiao hallelujah ia molo silafia awani yetu ua olo ye tato paelo askurimi na sau masina ia ni e alu ese atu aile ia sau askurimi ia le atu le uta watu atu e awati alu ese malfalsa pe atu ua le lotu haleluya mena ta le tali fa alo fe atu aile askurimi alu ayo so ile uta valen ayo sto mumu ya le alo o to fu ina fa ya mai askurimi vabe awole fa ya mai koi o fa ile luma ile aile itu ua lotu wa levana elo ai luma o askuri me saungi waka makanga yo eleleile atua itaimi uma praise God ia saungi tausami askuri mine ia falongolongo le fo le upole atua nei taiao ia ba fa fo le askuri mi ai tele ma fo upole atua fatalo fatu tama o te lo you are still in America hallelujah fatalo fatu mai nei taiao mo oe vi eleli bishop atimal tamai elia vi ia le atua fatalo fatu ate oe fa manu atu le atua ye le ngal le o le atua e tapena fo ipo Jesus pokalame hallelujah o ye oe po ela unga fo sesi e kale sia fa manu atu le atua ye fa unga tu mau le fa unga ila na upu angal le atua fatalo fatu fo I o to ainga uma I America ye le ngal le o le atua so staffa o ye le ainga o le Alofa Tunoa fatalo fatu ia te o to le nei ta o le tino keriso fata simal nei tu tino keriso so semeo le lalolangi ia le anga le o le atua ia te oe pa ia tu le atua ia te oe
Whamanuia I so se fale walesi o whasalawina ai ia. Hallelujah, le whina ngalo pa i ono tātou ta mā o i le langi. Hallelujah, on whai ona momoli lea tafa ma leitu a o whaalongolongo lana whanau whamanuia lea tua i le nei tai au. Ia le li, ia le angare lei o lea tua, ia le pa, ia lea tua, o i fo istasu sauma se mai. Whaamalolo, te vai atu ai le mai o le stangata malana nofo. Te vai atu ai lo mai. Le alengo whako e ie tangata le sauma le mai. A pei uma tō nofo ato whai. E se le mangia. Di ia le ali. Hallelujah. Praise God. Oh, i sole. Di lai le au le lei o whanau o lo matua leo hau. Di ia le atua. Praise God. Whaftai. Avel pat. O tau mai ia palata I vau au. O lotu. E ata mama tau talo lau whamalalonga mo palata I vau, angalelei atu lau fio, asis lau whamalalonga I sio maduti na, angalelei e iei le pa ia lau fio, ma tau talo lele ia sau mea umota oto ai, manono fale, mono tua oi, le manolo utoto. Hallelujah. Ma tau wala au, manolo suafo Yesu, mai alu ese mao leo matou por ale mai ai matou tau tala I le whaatotua alu ese li suafo Yesu. Amen e ma amen. Avela pati vi ia le atua. Praise God. Ya vi ia le li. Ia le ngale le o le atua ia le pa ia le atua ia te o nei tai au. Praise God. Ia o lea tatou iei whaalongolongo leo. A iei sa ufisili te fia fisili mai. Na e fisili mai lea. Au e te atu ua le fisili. Au e te sa ufia fisili. Sa ufia fisili. Ile se lea ngā le te akwe whai. Fisili mai. Te ai. Io o mai whaamasinonga e oti e alu whaafose e osa ki wafo. Nale e osa lo whaku. E alu watu ai. A lesna. E ke alu amalau fia fisili mai. Tau fatasi lau fesili mai pe ai se me te fia mala mai. Praise God ile upu ale atua. Hallelujah. Wa usau merka foi ka kuspo e vai tau mai le lua pe teru. Mata upu mo fai upu muli. A fai upu e luas ulu. Praise God. Lua pe teru. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ia mua I loa le nei mea. Ua le ai se valo anga I le tusi. Hallelujah. E whaamatala fuaina. A wae le o le loto tangata. Na tuuina mai ai ate le valo anga ana mua. A o tangata pa ia o le atua. Na tala ina mai. Ua oso fa ia I le nganga pa ia. Praise God. A o tangata pa ia. O le atua. Na tala ina mai. Ina ua oso fia I le nganga pa ia. Ua mawala fai kau wale le ua ngai fai kau. O ke o farpe ke lunga ngasu e mai ai kua kau ia. Hala su fai tau mai. Hallelujah. Fai po e luas fulu. Ia muai loa le nei mea. Wale ai se valo anga o le tusi e whaamatala fuaina. A wae le o le loto o tangata na tu umai ai le valo anga ana mua. A o tangata pa ia o le atua na talatala ina mai, ina ua o Sofia mai I le anganga pa ia. Mo mia lau fesili. Fesili mai e te malama atili ai. Hallelujah. Ai a ele fesili. Ia lona winga oi o tangata la ai alu. Pi oi. Whaapi o lua ia e te le o malama. Sili mai tātou uma tātou te le malama a olo iai le nganga pa ia. Hallelujah. O te whai atu fo iai ma e whai ane. Iai ma tātou whai atu iai. Fe soa soani mai. Abel pate vi ia le atua. O valo anga umana tatala tus pa ia valo anga. Upu umana le tus pa ia whamai e suele ai se iota po se mata itusi. O upu watusia. Hallelujah.
E ave e mawhaina ave ese stangata lona o ngā malona matautia ile upu le atua. God is good. All the time. Praise God. Lona winga la ta ofi. Pino fa yatu le asale esel mana yo me ta o le spy. Amen. Hallelujah. Te lo spy la se me I fa penale winga o le spy lo wolanga. Oka ngi maula unga faife au ia kumu ilo mafau. Maya o lai titi. Hallelujah. Maya o lai jo falongolonga o kele I malamalama le kuspa ia. Ai sa tau fia faife au. O te lo fo faife au male. Malana la unga o le faife au malana la a o lai titi pe o. O ka mai kia per kengele o. O la fine le maya vale nguf mai. Ni ia le ali. Wo mala wo ulo ingar tu spai o le manga ia la. Wo o la te me kele fai ngai la nga fu le la nga ka malo nga la nga. A o le fa manuia o ile upu. You can share and you can spread out that news. The good news. E kele me fai ngai la nga ingar la nga fai au le fai mai. A o lo tau fia o le upu le. E ma fai ai ona ola le nga la nga le nga o la ilo nga. Okay, lo upunga le o lai ko nganga. Upunga la uma mai is fai fiau. Mai foi le uta ko ata ofi. O me ka spy. Spy se me alele ai alu le farsa. There are so many people come and visit us. So they spy good things from here. Hallelujah. Abre pate vi ele tua. O lo la to wa ai mala to tilo. Fa longo foi vamos. Mana ia lau, ela na mana ia. Ole upole atua male nganga pa ia. E mana ia lau, e mana e fo. Wa le ngala unga ia il fai fi au. Ole tele o te mo te no te vai. O tele la va e me te no fo ela unga fai fi au. Ai sea, langa sau sao a ilo fatu. E sao mai ia le nganga pa ia le au e fana yo mata. Aya, o te fōi mai malo uti ngā hina, awa o iloa, o le manuia ona tu atu. Ina wē whao ngā hina, ma tātou whao ngā hina. Awe le pate vi ia le atua. Tō tele tātou le nofo mai e lena ole. E lena lotu le wa e lotu ai. Tele e lotu le lotu. Alu le farsa. Lo wa inga. Whao ngā mena te alo, owe te alo te whao. Ia e fo'i mai mase mea lelei. Amini. Fetu amatana wa olo ua fine lo tua upu ma au baenga umale pia group ma tua upu. Ilo ua latu ua ba ai ile ekalesia le no ua ai. Ua ai le fuenga me ai wa fetu aso ia afu me ai kua upu. E felelei umai pu ia afoi. Felelei umai pu ia kafa I yo lesi au vaenga la yoi fa pena ai la temine matua ai o fue ma ata tu upu yoi fue fia va pouco fai au ia e fa longo mai la lo te fatu ya tu upu yo na po ma vai ar temine ia o number 1 tu upu fai ngo por kala me uma awal fo fanga e lua va kule so fango ai halu ai la lo va kule tisi o mea uma que alu spy esse mea que ele kilo e aí lo fale que ele kilo e aí e ko fainga malo e te lo mai lesi e kalesia te lo mai isi malo te lo mai isi metelo essa o foi practice makes perfect. God is good all the time. Ia leli o le tala tu spy ele ai se valo anga e whaamatala fua. Nana palasi atu spaia na whaia ele atua le langi ma le langi le amatanga. Ulona winga te whailo ia te oi hallelujah. Sa ia le langi le lalo langi a ele I whaia atam maeva. Langa le mena na turi mai ele atua ia. Tam malo e se le leo te whailau kusinge ele kalesia. Nei ole kales ole ona me falongo ya hala sa te vai mes pai mai stat vai tu sa ia leli a o ia satani le la natuli ifo satani le la langi fia poko haleluya wana faole vi inga ole tua kuli angeloa
sau fai loa sa tani lalolangi. Ona to e sau lo leo le atua fau tangata i lalolangi. Fai mai leo upu a mata tu spaia po valo anga a mata sa so ona nunumi ma ua ngao na ufitia fo i le moana e le pouliuli. It is speaking of you, of me, of everyone. O tātou o le ekalesia. Lai tala no ia te oele lalolangi. Hello? Wale te whapele oe se lalolangi. So we are living in this earth. We are living in this world. O tātou o le lalolangi. Hallelujah. Ma fuanga na ta fili sau no ai sa tani lo soifua ma lo wolanga. Ai sea tātou la iti. Ia whamai paulo sa ufai mea tamaiti. Ta e kami o so lunga o so ilalo. Lafiang e fea, hello? Hello? Ai ani te mi wele koe lafi. Tiu, feo oi. Le amatala un tu spaia, hello? I oi, wa i loa tala? Feo iei oi, kau ka milo ia, le uma lafi tua le mati, la me wale ke awal lafi ai. Te mi uma sa waile atua ia a tamu. San, tamu, yes sir. Feo, you are taking me la le wa fail messy. Fapina. God is good. For my sa ufitia le moana i le pouli o le oe. O oe o le lalangi o oe o le moana na e tupu o onga lo wolanga. E le mafainga taste. O le skanga ka ava ya. Ai kingi kila mo kwa ingo. Ese lo ingo. Oi, fapena. Amen. Ava ngaka e hika i lisi ngaka whapenga. Aisia, o le olanga nau fitia e le pouliuli. Hallelujah. Ai laenga o yoi le nganga o le atua. E ke soifuange already in us. Le nganga pa ia. Whamai o te tui le whaito toa ma tui atu. Ai se ta tala mai o te urufale. Vai la uko mai le mango ia ke kala ko pe a e loko ia. Ai le ai pule a oe. Amene. Amene. Tu le faito toa. E le ai se valo anga e whaamatala fua. Valo anga me ia tu spai. O le mana onga le ia tato. O ma i o tato taimi. Wa awina mai e le hatua le persona lona tolu. O le anganga pa ia. Ina ia e poto. Ia owi loa. Ia e atamai. Hallelujah. Ia mawhai. Ona e loto tele. Whasoa le upo le hatua. Avel pati i le hatua. Praise God. Ian tala no mo le tu walo fo mo le tu ia ta o le winga o mea uma la tala no fa valo anga o Yesu no na taunu unga. Jesus is the fulfillment, hallelujah, of everything, hallelujah, in the Old Testament. O mea uma la le fenga inga tuai o Yesu o lo na taunu o mea uma o le fenga inga tuai o valo anga ma pelo fetanga. Hallelujah, e winga ia Yesu ke riso taufi. Mai lo le atua ia bala malama. O ailea, o le upo le atua ua feta la iatu le atua. La nga yoi le nganga o le atua i lunga o le vasa pongi sa nunumi ngao le ise mea ilo wolanga le ise a ua fatanga le nganga pa ia. Hallelujah. Na te tala ina le upu le wanga iatu ia mala malama o le mana onga sa e pongi sa o pongi sa o vai sa e palalu sa tato fale tonu a o le manava mai o le nganga pa ia tatala le afionga le atua open God's word. Wa e malama ai o malama. Mana ia le si vai ngol perfectanga le fa pe mai. Hallelujah fa pena sa tato vai sa tato fale tonu. Aina wa fio mai le nganga pa ia e fatanga le nganga pa ia fio mai. Anganga pa ia le tele fa ia tu fu pena ai te iloa e talia Yesu fa maua lo humble yourself fa ilea luna wingo tato salamo you are to repent before God ona faia le atua o fa manuianga ia tatala le atua le nganga pa ia fa manuia ia te oi ia mala malama le upu mua o le valo anga ia mala malama. Ai se al meu feta la pele tua, o sila fia ele tua o le lalolangi pongi sa, o le lalolangi anga sala,
O le lalolangi nunumi. A ua feta lai le upu le atua. And the word of God is Jesus Christ. O le upu le atua o Yesu Keriso. Le upu le na liutino tangata. Fealulua I Kalileia, fealulua I Utaia. Hallelujah, iona polua afe mona tuku tausanga umavai. Na fealulua I ile upu le atua o le tino. Peia o fiu. Hello? Peia o fiu. Fealulua I whapea le upu. Vihia le atua. Hallelujah. Fiau kausangari. Ah? Ai aliskam. Balu. So, mangai. Oi les fuluang kausang. Oi, sawi. Fealulua I fealulua ole. Yala kwamale nga oki au koe ola. Morto wa ai mai, na oti au to ola le puata. Le awal lokel tawali I so haven. Fulu lua tausanga. Fiala ia Yesu taimilea. Fiala ia Yesu taimilea. Laile man. Ia malo Yesu. Ia baba ai le fa atusa ya o Yesu vi ia le tu praise God. Laile malu le upo waliu tino tangata le upo le atua. Amene olana tala noi tu tonu al fresal ta uma il tus pa ia. Sa tala noi le au rapi le aso na o ai mauna matua ile ainga. Le na fo I mai ona matua wo mai le ala ai ngalo Yesu. Le stato et ngalo ra fa na wi me ai. O le tele o me ai o le tau saminga le na o ai. O mai ai matala no I fast povi fatala no ma mo e tala no le alto ai nga me ai ngalo ile atali. Hallelujah. O le isi atua alu ai pai o ale ngalo le fangau. Amen. Amen. Fian tangata yo ai pa solo ai ngalo le fanau. Ia avel pate vi ia le atua. Faiane ala utala ia te eta mafa mangalo o faia o le mese. Walu ai solo ai se fanau. Amen. Amen. Ese a o ele vala au lia le ainga ese tangata ma san fa penal na mio. Wa le tangata la tual tai ai ole. E ole ai foi ese me ai al fangau. Amen. Feta lai mai lole atua. Ia malama. Ole upu mua na mai fofonga ole atua. Palasi ilunga. Hallelujah ole lalolangi. Ia malama ai pauriuri. Sata ia il pauriuri. Sata ia il pongsa. Sata ia il vai. Sata ia il soonado. Sata ia il ngau. Sata ia il nunumi. Hallelujah. Upu favalo anga le tua winga ya Yesu Kristo. Alele wa feta lai malama le anga o Yesu ole malama. Amen. Avel pati vi ia le tua. O Yesu ole malama. Tu lai bale malama. Vai le tua le pouriuli aloi ole kukuma inga. Hallelujah. Sau ile malama atal no le malama o Yesu tan no le pouriuli ole nganga le anga. Au wala le fai mai o sol pouriuri. Au tata te fai ele fa peti o sol po o au me fai ke lo se. Ai oso ai that is pouriuri. Mana ia fai ungo le upa valo anga na ole afiafi maletai au. Ole aso mua le mai le aso mua yo o mai le aso no. Ole fainga ele atua o mea uma a ole upu ale muri mai yaso taitasi. Ole afiafi maletai au. Keling ula unga le upu le mele. Ele faia o ele atua a mata mai se tai au. Amene na amata mai oilo tau afiafi la le winga ile afiafi la le winga ole afiafi ole ta vai ole ta vai ole ta ngasala na mata fau mai ai ole atua. Hallelujah. Ele fau mai ole atua ia malama e te poto ata mai ai wai o fa valvale me ke ai bo fa valvale ola le ke kangi men fa ele yo ku ngisi lo ai nga sia ko oi ka faingaka. Wale anga le mea kutato I a le mana onga leo le atua. A mata mai le vai, a mata mai le pongisa, a mata mai le leaio se mea, a mata mai le tautangotango, a mata mai le sauta waso, se ia faalia le mana o le atua. Malama avela upate vi ia le atua.
Ia. Ele ai se upu whaamalo anga i le tuspa ia e whaamatala fuaina. Amene. Whau ele atua le praise ka. Whai ele atua le tangata. Hallelujah. O le whaunga o le tangata. Hallelujah. Leo tātou tue baba ayatu matatu titilo. O le ata o le tangata o le tamalo a tamu. O le ata o Yesu Keriso. O le ata o le tamal na a. Mali tintiti o eva. Amene. Whaulor tintiti o eva o le ata o le whawhine o le ata o le ekalesia le atu. Ina wa tupu le whalave lave. Hallelujah. Mataulia na tō mai e a tamu. Le iwi aso ilona i tū. Whawai hana. O le iwi la leo fiu e whawai hana. Ari hana. Ia mea ngai e selo ua lofa ngai whawhinge. Praise God. Avel pati e vi ia le atua. Ia le li. Praise God. Whawai le whawhine i le iwi o a tamu o le ata o Yesu Keriso. Na tō mai lona toto i lona i tu au wā oe le ekalesia whaapele pele a le atua. Hello? Aele i o ina manu ar whawhine. Aele i o ina manu ar tangata. A le utato wa ile whaolatanga. Saunia e le atua. O upu whaavalo anga. Amene. Ele ai se valo anga e whaamatala fuaina. Le la au whamaina ile la ele whaato anga i etena. O le ata oe o le whaato anga le atua. Amene. O oe o le etena whaaleanganga. Na tu waile la au o le ola. Amene. Amene. Yes, se atangata mal whaamatala ina. La ata ot pe iati o ele mele anganga e tau watu. O le ata o le sātau ro Keriso. Da sila fia e le atua e manu ale tangata. Amene. Wa uma na faule la aule la. Lango le tala ale a Yesu. Na whamei Yesu. A e fia muli mai a te au. Amo le sātauro muli mai a te au. Iaso faiso o everyday life. Daily. Aso faiso o muli mai a te au. Amo lo sātauro. Muli mai a te au. Praise God. E ao ona whaasātauro ina le tangata tuai. Mo lewa na tūru sātauro. E iai leisi la au e loa aile le leima le leanga. E whamai le tala le angang pa e tau atua i ate o e awhai o e loa seisi la au e le loa aile le. Pa wale o le la au e loa aile le leima le leanga. A e whaia. O oe o le tangata le you are good boy. You are good girl. Good church. Hallelujah. A e le whaia. You are nasty church. You are bad church. Hallelujah. O oe o le tangata leanga. O le taunu unga la o tangata leanga. Ele manuia. Amene. Ile fato anga la vai etena. Na tafe mai ile vai tafe. Jesus Christ. Hallelujah. Is the fountain of life. Hallelujah. Hallelujah. A o tafe maile fa maila o tuspaina. Ua vala i vaenga e wha. Amene. O pisona o kaiona o eufirate mahi ke teru. Vatu lau kengele askurimi. So pe manu askurimi pe manu keke. Ia le atua. Tafe mai ai vai tafe wha. O Yesu Keriso le vai ole ola. Wa tafe mai lau tilo hau. Ale tafe mai ai vai tafe ia wha. Hallelujah. O mātai o mā reko luka mai oane. Ea, e wha su e tasi le vai tafe o Yesu Keriso. A ua mai vai tafe nei e wha i le taimi o wha evangelia. E moli mautu tusa e winga ia Yesu Keriso. Ave lau pate evi ia le atua. Ia wa o mai le tala ia atamu ma eva. Ia whaitau mai kene semta upu e lua alun wha upu e lua sulfa. Tasi ala usu e usua e kene se o ae marata upu e lua. Whai upu e lua sumarfa whaitau. O le mea le tu uai e le tane lona tamā malona tina. Ai whaatasi malona awa. O na vea ai lea o i la ua matino e Mula tasi. kikia e lungana mai ka wha mole. Ia sau oe.
O le mea le e tu uai, e Ngai le ko tane kusa, lona ngai tama, kasi ma ai. lona tina. Oi, good, ia. Ai whaatasi malana awa, o na avea ai lea o i la ua O ma le tino e mea tas. lea e tu ua ai e le tane lona tamā ma lona tina. You leave your parents tane. Hello? Whaafonga mai, ele whape o whaiaku whapere o whaale kongo i lau ainga ma lua ainga mai. Ai au a fo e te haru whapere o kolo. E wa sa o le lei al whaifi au. O lai sa o le lei al whaifi au. Kakam ka o mako ainga. Amen no. Whaalongo i le tuspa ia. Listen what the Bible says. O le mea le tu ua ai e le tane. Lona tamā ma lona tina. Ai whaatasi malana awa. Amen. Le masane ana ula unga ia te o le whaia vale le ye. Mangu iai le ainga. Hello? Pe o le whaia vale ta malo o mingi. Ka malo o mingi. Ia le ainga lai o. Le ainga lai o kili kala Whaia va. Mai me ai le whaife au. Avel me ai long kama. Malaki ngā. Avel me ai lako pule. Wai whai uma kua i umua. Ila wa ai le kangakala. E o la sarangi. O le wa ako le unga fumai. E whaile umu e ave i lako pule. Pule la au, iyo ala, iyo. Whaile umu e ave i oile, i lanka maa, malanki ngā. Whaile umu e ave i onkua oi. Whaile umu e maile whaife au. O whaia vai o lailo a inga. Amene, whaia vai o tangata e babele whaia vai le yo yoasa. Lele wa matu umai e ala ula sa we pese pati ma osos. Ai makua ingo ala ula ingai mea. Amene. O le oso ma le paki ma le ha. Ai ona o te mahaloa whaia vale lei. Yoasa. Hallelujah. Umalona ola i le ainga. Hallelujah. Praise God. Io o totongi. E ave uma iala ula. E o mai ala taimi nei lei iala ula o marko kongi. Io e whaasoa ai mea umare ainga. Ia whai fo ima ave se mea wai alu. E louto o lua ngaoi se si mea ngaoi fua moa ma ngaoi mea whapena. Ona o le you're stupid. Avel pati e vi ia le atua. Tu ua ai ele tamā lona tina. Hallelujah. Ele whaia mā. Ele tane lona tamā ma lona tina. That's what the Bible says. Vi ia le ali. E te ilo o e mangui ai le a ingolo kolua. Ke ilo o e mangui. Sakari. Wai whaalongo le upo sa ulongo whaia. Apingelu. Sakari o e whangingi illa. Ai la iki kia kahawika. Sau kamalea. Sau. Tango e mailau o funale. Anu whapea. Savali vari solo wha. Kuso le ulu le filiskia le kef. Eke luan me. Paka milo i. Ioi. Whapea savalia. Whapea savalia tavita ma. Whalelelele whapea le ulu koriata. Ai whamai tala ia whafkai ka vika. Whai mai le tala a saulu. A pingelu. Sau. Ele o wala au iai. O lai fefe a saulu. Hello? Le poka a whaina e pangua mai le porkalame le nal watu le poles for le ale joyful hour. Hallelujah. Le ta uai ua leanga le loto saulu. Lai e mai. O le mea ko nganga ka o le mai. So se mea ya ki o e mai umaha. Mai lo mafufau. E mai lo loko. E o yo maka e mamai. E o yo puisu e mamai. Hello? Io e wafa ke ipike io les aking les kan ke mai. Lei o tangata o le tu e fai me le I tangata uma pe kua e lunga lo wisu mo ma ki o wa ku lunga high heels. Ai io e fa penga io e ia e no o mea uma ina o le mai ya so le anga le loko. Fa ka le fa ngau. Upu wale lo po le me afai. Hallelujah wale lo ka kala. Wale lo fa wale o la kala fa ngale lo po le winga nga me ye fai. Ka vika. Tango sulu langa ke lo of ke le man ngai ka mai mosimus. Ale mo fai ai tango e fa tai lo funa fai lo fulea. Fa ka vika. Tango le ta vita fa fa le ye va ai mai. E ma kwa fa wa ila lo o of pe la wo fa fi au la po afa. Vai lá po sa lu. Mas ngai ka mai aro ko ka vika. Mai tavi tau tele masani ai yo o fai ngai me uma ai sala mai sko inga o oe ai to inga hallelujah o ina mai le anga lo roto hallelujah
makua mesi alo loko fa maualunga loko fa vale valea malei lor ko inga loko le ilo loko amen ele leile atua praise God ai o laina yo wa eta vita mole ulo filistia lenka ko inga fia faya tali tangata ya te oi ai sa vale va ki fia bo ali fa finge ali ki fia bo al ngala vai vai yo maka ol finge kakalo ai al waku isa kakalo al waku ilo le mal fa finge o maka ole aleng bon haleluya ngisia ku ala ku vai met fa finge yo maka o ko kai ka fe folo paka ko kanga ka yo maka abel pate vi ile tua God is good all the time. Ngialeli, ioi. Kako ke kilo praise God apena. Ole tangata la pele wo ma o mo meu valo anga. E winga il faiava tu ualo na ainga. Ioi. Praise God. Asola o ke sola isavai. O ke sola isavai sa ma fusu ma var. Ioi. Ioi. O que sau mai sei fa pela ingo vale la inga ke alo ke fia kama ma ya yo ma me ma baru ma sion ngari le o ma la fa ma ya vai se so ye ke o so ba yo alai no fo ma ya hana fa pe so nga fa ya kala ko olua o we ngar ko olua le ale fa ya we va avel parte vi ele tua fa ya vale anga fa ya va fia kama oe ngofo fo ila e foi le la nga sa faia ele fia ngofo mai ko ngange o hana ya ke au nga ke fia kama praise God ke lo la ke ngi ko ngange uma varu le o ko ngange uma hana wala unga I mama ko fia ole ko fia o ngi si o maya o mai amen avel parte vi ele tua faia vai o lailo ainga amene saka ko faiava ka ko le lore u pole to me too sa faiava fo uma merko ainga ole amole yoi ki angalengi me ave afu uma me alo a fa longor tu spaia e tu uai ele tane lona sa mama lona tina lona winga la bota uma el tu spaia e olai fa perfetanga na tu uai ke risolo na mamalu ile langi mai ole mele tu ua ele tane o Yesu wana tu ua le langi. Olona fio anga le ole langi. E mamai pa ia ti nana palapalale e kalesia. Au saula mai mafuta yate oi mafuta yate au. Haleluya feso taima le kalesia. O afa ingata aya e manuia. Aya manuia oi fo hai lava so se e kalesia o fa longo mai. Ole ata leo le tuua ke ris o le langi. Ai sawi lalo nei. Ta alofa ua tau le la au. Hallelujah. Praise God. Efa mai ai tala tus pa ia. Ha kene se tolu fa ipa. Hallelujah. Fa nau le tama e tu I mamamo. Le ulu le ngata ua vai kako le ngaka. Amene. Vai tato ia satan. Lang fa ua ave ia ie. Ua ave ia eva ba a tamu le avanoa. Mataulia la watoe au mai e Yesu le. Hallelujah. Watoe au mai e keriso le a. Whanau le tama na te tui mamamo le ulo le ngata. Teimi mua na sawai a satani e attack Yesu. Hallelujah. Na ui mai le whalepovi. Tele o mea na bala awai satan, sau satan. Kili loa, fasi yoki loa. Le pepe nga webe ke koma I lora kanga fasi yoki. Satani le ia herota. Amene. Le bala au ma herota. Oti pepe uma lava I totonu o pete le malua tau sanga nga I lalo. Oti. Ele leile atua. I taimi uma. Ele ai se upu whaavalo anga I le tuspa ia. E whaamatala fuaina. Via leli. Praise God. O le whanau mai o le ausolea o Isamaeli. E matua Isamaeli a isa ako. Ia e loa o Isamaeli o le atolitino. Ke mua e whanga wa e ke kingo. E le a ia stangata e whanau mai le whawhine o ia o se. O ia stangata whaale anganga. Amene.
Whanau mai lor tangata i le tino, whanau mai na i le toto. Praise God, o le toto le tamanga i le tina, whanau mai lor le pepe, lele ingo ya yoapo, i ia le ali. Praise God. Po le ala le ili pua ta mai tinei ma o mai ili le pui i Emanuelu mai o mai ili pua ta mai ti ia pepese. E anga sala umaha. Le anga na whanau mai le tino. Ai fa mai lor le so onga le whaiupuna so, mai tato whaiupuna e lua. Hallelujah, praise God. Ole, koke le iloa kusi. Ia, dai le Ioane lom ta upu e fia. Ia aron fai upu e sumalo Ioane mua, aron fai upu e sumartasi mar sumalua. Ia, sa ia. Sa le lalolangi o ia, na ia whai a fo i le lalolangi. A ele iloa lava e ia e le lalolangi. O maliu mai o ia e lona lava nuu, a ele Italia o ia e ona lava tangata. Wai whalongo, sau Iesu i lona nuu, out, reject. Lo wolanga le ola ai makako wola ai. Hallelujah. Kako kuri e sea Iesu. Hallelujah. O mai nuu mai ai kupito fia feinu le papa valo anga. Le ai se valo anga e whamatala fuainu. O mai fia ingu le papa, whaatu le atua mose kār papa. O le ata o tatou sasao Iesu ala e tafe maale vai. Amene, e langa le whaatonu ngā le atua ia e iloa o le ala o le ata le o le tawhasiotia o Iesu, mwhatautau Iesu sa tauro. Ka, la le kafe mai ale vai. Lona lua o tā le papa, hallelujah, o toi fia feinu le nu. Aia, o le te milo ave i le atua ta milo milo, whata milo milo. Aia, vai le alofa o le atua. O fi ala le atua. Whamulpuru umako se kofu. Ia whatu le atua Mose, alu e tautala le papa, speak to the rock. Alu atu Mose, o e yeso manga, ko ke alanga whakwe le atua, alu e tautala, go and speak to the rock. Alu e tautala le papa, awe koe kaukala lo nguku. Hallelujah, tele lo tatou, aitale whaifi, aitale tangata. Hallelujah, pe itale kalesia, saulua whaia ko oilunga i, e te lo la unga le la te la unga e faile e kalesia. Hallelujah, praise God. La te sanga le papa o Yesu. Amen. Fa ya tu alu e tale papa. O fa tu alu e faile papa. Ai alu a ilea. Ai alu a tale papa. Mana tala na faile nu. O se akua koke. O ma wen talo mo le papa. Na no for le papa. Fia ni au mea se o faile taimil nei male o langa o tatou talia Yesu. But still the fountain flowing to us. Hallelujah, o lo tafe mai pea. Hallelujah, le manuia o le papa e ala ia Yesu Kerisu. Amene. Amene. Le a tatou te feinu. Te ilo ai, oe, te alo vai para wale. Io e, va ve ui. Io e lo e se si ala va mai Yesu ai. Eu fai nga kala. E la ngam mai kai la fai sawa la ngam yo. Ngalo fia uang nguki. Ile ke ia le umala nguki ai oso aku mai skala. Ya ke anga ke lo lele ya la ngata penga yo oso mai stala pio pio ia. O lai te sa sale papa. Mo mia tatou te to tuli ma tatou fa pe atu o ule tangata na sala. O ule tangata fale tonu le maainga. O ule tangata wa tupu ai le fale tonu le. Hallelujah. Fa mai petelu. Peteru ina wa ai Peteru le va venga wa tupu awia Yesue maliu was tu wia oe na ia te mato wa owi loa o au le tangata ngasa ele leile atua I taimi uma praise God ia le li tato ia ila el taimi o hallelujah o valo anga uma ele ai se valo anga fa matala fuaina ele fa matala foi se potos tangata ele alu was tangata fa pe atu lea aya o mea uma e tala mai ele nganga pa ia. What the Holy Spirit reminds you, what the Holy Spirit speaks to you, hallelujah, what the Holy Spirit shares to you about God's word. Ele ai se profetanga, ele ai se valo anga e fa matala fuaina ia ilo o mea uma lai fa melitus pa ia. Ele ai se iota po se mataitu se avesea o le afionga le atua. Ele leile atua. I taimi uma.
ia leli, praise God. E ano no ai mau perfect le au mau valo le au. E Sofia kau si mai longa lima. Ia. O kau si mai longa lima. Oi, ek fai mai amen. Oi. Ia le atua, praise God. Ia e loa o mea umaltus pa ia, praise God. Ele ai se mea e wha matala fuaina. Amene, le ata o tamaiti ia e toa lua, praise God. O le ata o tino, tamale o, hallelujah, le tamale o Isamaeli, o le ata o tino. Amene, whamaile atua o te whaalau teleina oe, e tupu lau whanau, hallelujah, e toa tele lau whanau, e mause o marikusi le whamole, sulu iwa tusia, kenese sumaleiva, praise God. Ia fai tau mai fai upu e sumaleiva, yo! Vai Mike's life ia whaonga mai. Hallelujah. Whauta mai, o alofa ngia lau au na e oe. O e whatele ina mai fo'i lo alofa, o e alofa mai ai a te au. O lau whaaola mai a te au, o te le lava sola i le maunga, ne i maua au i le lea. Ole ke nese mata upu e se fulu, e fia fo'i? O is fulu fitu, sorry. Ar fai pasu, sorry, a good girl. Ia. Ua whetalai mai le atua, e moni lava, e whanau mai so atali a Sarah Lauava, e te whaingo fo'i a te ia o isa ako. O te whātu mauina fo'i la mawhea ngainga mai ia, a toa mana whanau, pe ama vai atu o ia, o le whea ngainga e whaavavau. O lunga la sulu fitu, fai kauma sulu balu. Ona Ua whapea atu fo'i a pero amo i le atua, e o te manao i ola i Samaeli i Oluma. Ia ngā a, oi whaalongo, lai kapa skama o stau ina lango o matua ta mai titi. Hallelujah. E sili aku le alofo le kangaka le langa akali makua. Ngai lo le kamai kiki le la le iwa ai ai. Ale ua va ai Samaeli. Ale saulu tala le atua. Hello. Saule fetala inga le atua. Ia e fai manu. A o lau fea ngainga e wha vau. Hallelujah. O ia Isaac. Ia le atua. O le ata o Iesu Keriso. O le tino Isamaeli. Le o tato i lor tamo Isamaeli. O le ata o le asini. Le la tato wa ai le aso e tatala ai le asini o lo muli mua. I le umala sale sau a ona tu atu. E tatala ai e Iesu le asini. Amene. La fai mai le tusia, praise God, hallelujah. La fai mai le tusi fa manu yanga le fa na wa arto ino Jakopo. O Utah, o le viinga. O le leona ta noa Utah. Praise God. O le leona ta noa Utah. Hallelujah. O lo no noa lana asini le vine. It's speaking of Isamaeli. O lo tautala ya te oile asini, o lo tautala ya te aule asini. Wa oile teime e tatala se va. O kuma ia ka ma ai mai le fasu ma le vartusia. Fasu ma le vartusia kenese. Hallelujah. Kenese fasu ma le iva. Ma ai fai pues fulu por fai pues furtasi por sulunga ye wano noa la na asini o tala o mai le valu e tau sulua e langa vai po fer sultasi ma sulunga e fa mai. Wano noa la na asini ile Hallelujah. Ile vine fai tau mai. O lo ana noala na asini le vine, malana tama i asini le vine le le. O lo ta ona ofu ile waina. Ea. O lo ta ona ofu ile waina. Malona i e pulu ile toto o le vine. O e falongo mai. O e falongo mai le fasa o loto ina. Hallelujah ke riso ole asini. O lo ono noala na asini ile vine. Ua talo na ofu. O le anta o le fa mangaloina i lunga ya te oi ya te ole asini o lo no tia. Le ana tuli le sale la nata sala sau ona tu atu. Ta tala mai le asini. Amene. O ile asini vai poi pelo o ele si asini le kam kakala le asore. Vai pelo lo wa sale la sau ne ta tala ile asini. Tala le asini taimi o e ma e taimi tate vai e taimi tate ang salai tata utala o ame uma tate tate ang sal
Whalongo il tala. O lo no noa lana a sini i le vine. Vai a Yesu ala e tala o yuta o le vi inga o le to e le ave sea le to o mai a Israel. Mai a yuta. Te ia ngai mai Isailo. Hallelujah. Atala noa Isailo la atala noa i le si tu a inga o Israelu mai yuta. Te tauna tu ufatas. Ile tala al tusi a Jeremia tol sumartasi al fai upe tol sumartasi. O le whianga inga whaina o sia, hallelujah, mai la tau i o na po ua mawahe. Na o ino ia te i la tau. Ai o te o sia le whianga inga whau ma le nu o Yuta ma Israelu. Koe ku whakasi. Hello? Tu whatasi ai, e Yesu Keriso. Le whianga inga whau. Praise God, tu whatasinga. O e le tangata le leima, o le tangata whaale tonu, ma le tangata e selona o langa whape, o tātu whatasi o nawai, ona o Yesu Keriso. Le tala ia e sauma Iakopo, i Samaeli, hallelujah, ma Isaako. Whamaina o maile au ali o i Samaeli, teu lo lato tamaa, i le tanu lo lato tamaa, o ai, Isaako. O yo aper amo. Ai a e sauma Iakopo. E ofo ia e sauma Iakopo na ese. Tau wai misa. Ai nau mai teu la lata maha o ai. Hallelujah Isaako. Hallelujah o ia mea. O le ata o le maliu o Keriso. Ua le leia i tātou. O le ata o le maliu o Yesu Keriso. E au na whaale leia i oe malo uso. E au na whaale leia i oe malo utuafine. E au na whaale leia i oe malo ainga. Malau ngā luenga. O ame o mo whaale tonu. Hallelujah, ele ai se valo anga e whaamatala fuaina. E whaatatau nei mea uma ia Yesu Keriso. Ele leile atua, i taimi uma, leu tātou whaalonga ni whaamunianga o Yuta, o loo no noa lana asini i le vine. O le vine e tafe mai le waina. Hallelujah, ia, o le waina e mai le vine. Praise God. O le ata, o le nganga, o le toto, ma le nganga pa ia. Whamanuianga. Hallelujah. Alai no noa ile. Le asini. Sole. Vai ake o le asini alai mana omia. Ina ia e iai whamanuianga le atua. God is good. All the time. Vi ia le ali. Le leile atua. I taimi uma. Fa unga wa ia Yosefa ta baloanga. Ameni. Baloanga ia Yosefa ia e falongo bi ia le atua praise God o le atali e sina fia ia le tamanoa. Tamai tilo Yosefa. Ameni. Mai nei fa na watoa o le sfulu tasina to ese mai ia le tamanoa tamai tile failo na ofu. Yosefa ai tango Iakopo failo ofu inga ayo ngauso. Le ata o Yesu Keriso. Hallelujah, o le atali pele i le atua. E alofa i le atua. Pa mail mata upo mata yon mata upo e tolu alon fa upo e fulmar fitu o lo watali pele lena. O te fia i ate ia. Ele le atua. Tato i loa i teimi uma o ia o le leo mamoe wa vea o ia o le leo mamoe wa aialo na ainga. E whaape na Yesu Keriso i le tala al tusia Ioane. O Yesu Keriso o le leo mamoe le lei. Vi ia le atua, ele ai se profet, ele ai se valo anga e whaamatala fuaina. A lo tātou tilo, ma lo tātou ai, ma lo tātou matuasa ili ma le whaamaulano, e ala le teita inga le anganga pa ia. Tō mai ei whaamanuianga mo o ia, wako e whain mesa ufisili. Praise God, pe whain mesa ufisili a Yosefa, whao soso le te Apollo, ai a Yosefa, ngā lako e whao soso, ma rik whawhingi ang, sleep with me. What? Sleep with me. Iyo mo nga nguko, nga balila nguko, nga kaupalinga i. Oka, Joseph, I love you. Iyo ia is ifaka ikaila. Hallelujah. Ifaka ikaila kinkikiro selepa. Abel pati vi ia le atua. Iyo. Tato wa ai tina. Iyo fato songa o Yesu fato songa te Apollo. A ole ata le warti Apollo e ui mai e ko inga ala ese. Lele wo ui mai Joseph aya. He's a man of God. Sa ia ile atua ia Joseph. Avela pati vi ia le atua. Hallelujah. Lale watu ilalo le pu. Hallelujah. Lele watu ilalo le pu.
Tau fi me wa umar ta fa malos. Lele wa tu Yesu I lalo le tunga mau. Lo wainga. Ai le tu ua Yesu I le tunga mau. Lale yai ia au na to alua. Ai le tu ua Yosefa. Hallelujah. Nga ia tu Yosef. Ai nga I mai au na to alua. Ole ata o pango tae to alua I le tu ua Yesu marisi tu. Ka fi mai. Tau fi mai ia fai mea manuia ia te oe fai unga leo fai ua ko ia oe. Tai au nei. O leisi ma leisi. Fa mai Josefa, o lau miti. Ke koe pēki o manuia. Still blessing in you, above you. Praise God. A oe, ki pilo ulu. Tala na Josefa le to alua lea. A fita wai pango taia. Tau fi mai. A ue ke koe. A fita wai pango taia. Fa mai tala le. Sole ke rei lo was. La me wa fai kala le anga I le alo le tu. O ta ua tau la ta ua sala. Hallelujah. Fai meilan tala Yesu a e a fio I lo malo mana tua mai iau. Ta ofi mai. Ta ofi mai. A e a fio I lo malo mana tua mai iau. Praise God. Tau mai I a Farao. O ia lea na alu e ui lama ina tuwaina ia taua ia Farao Josefa. A ora tau tuwaina le na manuia. Na manuia na oli oli. Te iloa le tala I le pango tā lea na I le itu o Yesu. Le itu tamatau o Yesu. Fai maila na tala Yesu e. A e a fia I lo malo manatua mai au. Manatua mai au. Me mo mua ia I lo le tali o lo salamo. E le to e talia o e se I fatali se I tu ua le lotu se I o le lotu afi na tali lea. Pe fa peat se I o maito ino le kalesia tali. Se I sau tai tali atu le melea. No! Sau ma le loto salamo tali nei ia. From your heart. Italia nei oe. Now you are in a paradise with me. Whalongo le tali. A o whai tau mo wawa ai le mea lea. Leo te mana o ia e tau fia mai. E mana o mia le loto salamoa iai. Le e maa fua aina tau tala. That is why you overflow from your mouth. Confession. Mua sau wai le tau tinonga I lo ngutu. Ona o le loto tali tonu. O au le tangata anga sala. O au le tangata anga sala. Fai fatasi o au le tangata anga sala. Fai fatasi o au le tangata anga sala. Ele o ngutu umaia o au le tangata anga sala. Vi ia le ali. Hey, tau te ilo o tau le tali o tangata lea. Now! Te ilo o e le tate feilo ai ma oi parataiso. Le ai seis tangata wa oi le parataiso. Na o le paua le o le tangata. I believe. Ma o te tali tonu ina. Hallelujah e ama I le tala Yesu. O le aso tate fatasi ma oi parataiso. Hallelujah. Na va ai tamalo o Paulo il mta upe suma lua le koronito al mta upe se fulu male lua. Fa pe ai Paulo na sengia u ile langi tua tolu. Na o vai il tangata. Tele ilo pe sai le tino. Pele ile tino. Wana ole atua na te sila fia ole tangata o Yesu ke se fulu fata usanga uma vai. Na o sengia ia u paradaiso. Na va ai Paulo le meta ole ale lo le langi tua tolu. Langi mua lele feo ai mai va lele. Feo ai mai iao. So se mea te alu te mana vato o kisene. Te alo ma le paneta na watu oe lunga le vani monimo. La le wa o tu le langi tua lua. E lo le vani monimo le tate lo ale vani monimo ye le lama sina mafetu a kwa ma Jupiter, Saturn o isi pangeka ya Mars and so on. Hello? Yeah, if you lolo ale vai ngo fomelo wa fingo vai ngo na fingele o kamalo o tufi. Atuela fa pe bui. Yo poke alungi e fai mai la so science ya. Ioi.
Mai alu whakau me se kaha McDonald. Nga e sauleu ka alo aku le whainga o lau ioi. Ka alo i ke whalonga mai e maua uma kwa le au. O le langi le na, o le langi tualua. That is a langi tualua. O le langi la, hallelujah, le langi tualua e le aise ea. What it means e le aise ea le tato te mai ke oki pia e le aise mea o ki sene. O le langi tuatolo, o le tato nunga e peru, ma le tato nunga o Paulo. O le langi i lea ia fio i lea tualanga na maaia ia Yesu Keriso. Na ova aia i le tangata o te lei loa pe na ola i le tino, pe le i le tino au o Paulo e le tino ia Yesu i lo na olanga. Fatoa ai noa e Paulo i na ua whalongo i le leo. Paulo, Saulo, sea le me te saua mai ia te au. Amene. E le leile atua. Mana o e tuu oi i lo tali tonunga. Hallelujah, na utai ai fai mai. O le aso nei ta te whatasi ai ma oi le paradaiso. E le se tangata le atua e tala pelo ai. O te ilo o le tangata lea. Hallelujah, praise God. O lo i le paradaiso lo na nganga. Whatasi mai Yesu i taimi uma. O le pangota. Langa o le taimi a lea na maliu ai le pangota. Na oti ai le pang, na oti ai Yesu. Na siti ai Yesu i le langi. Ua iai whaatasi ma le anganga. Hallelujah o le sangata nei. Ai le yalu la siti anga. I believe this man, a prisoner, o loo iai le langi ma le ola i whaababau. Hallelujah o loo whaatasi. Ala me te le mafuta i whaape i le. Ma e whaape atu. Ai se tali mai le li atu o le aso nei. Tele tangata o tātou le nofo mai nei. Ua wheta lai ia Yesu o le aso nei. Tā te whatasi ma oi parotese. E te ola, e te auaunga, e te tautua, e te ngalua i tonu le kale sia ma mea umo e ai. A ua wheta lai le tua i lo loto. Tā te whatasi ma oi parotese. Ele ai se pero whetanga e whai e fua. E whaamatala fua e se tangata. A o mea uma na whalonga iai. E ala i le whailoa mai e lea nganga paia. Ina ia whai on tatou whasoa whatasi. E iu i lea tua le vi inga. Awele pati e vi ia lea tua. Pati. Hallelujah, praise God. God is good. All the time. Praise God. Ia lea ngana lei male pa ia lea tua ia te ore nei tai au. Tama. Manama tu ia ufamarianga. Pa ia tu i se pa i fau i le kalesia. Matou whalongo ina le tala mai paradaiso. E pei ona iei le tangata tau tino ilo na ngutu talitonu ilo na loto. Ua anga sala ia a o le alo le atua. Ua manu o fua ona o ia. E whape nā le anganga mawalalo lau e kalesia i le nei tai au. Mama iatu ia te oe mau whamarianga. Ma nama mai, ma e pai mai. Iei uatu mea uma i lau vi inga. Whamaria le kalesia le nei tai au. La fora mātou taulanga, whamaria le taulanga lau whanau. Mara au i lau wafio le li ie, whai taulanga le nei tai au, le whata alofa. Feo fofuai, hallelujah, fusi mai, fusi atu. Hallelujah, tau whea songi, o ia taulanga uma, o taulanga wa e saunia. E mātou te maua i le winga o le whearo whani. Whai vi inga, whai pesenga, la mātou whalonga o le taulanga. Hallelujah, ia te oelo mātou tamau. Bala au la lafoina e lau whanau si taulanga tupe. Sfulwa i malatou taulanga uma wa au maile nei tai au. Whapa ia ma whamanuia i lo ai, ngau ngā mo lau ngā luenga o na o Yesu. Amen, amen. Hana. Kilua koluma. Mana tuana ia ilo malo. Mana tuana ia atangi o le pangota. Alofa, Tunoa.
to wala au fa manuia lau fa nau au faita ulanga i tu aso si atu fo i le li e fa u atu ma le uso i ma u tangata ngasa ma u tangata fa le to ma ngolongo i la upu le nei tai au haleluia fa sai mo le upu mo i ma u ma la u la fio i anga le ya Roma ma le fa mo moe haleluia e pe ona tu ina to i na pe pai lu mo le ma o anga le America anga le mo le fa mo moe o le uso le li e haleluia au al fi fino i to lu mo le fa nau haleluia ia ilo wanga le tala u fa mo yanga ilo fa to tu mo lo tanto fa ilo wata li ilo fa mo yanga i so se ele ma so se tangata e fa sanga ia i ma futa ma to bal au ia ilo wanga le mo le fa tapo ingal tina mo le fa na u fa mo ia tele fa mo ia le taunanga le tai au fa mo ia o na tina haleluia wow ina le taunanga ma au na mo la e galesia la saunga le galesia tu ua Mala au fa manuia le kale se e lo wanga le male pa ia la fio I watu me uma I longi inga haleluia ta ape atu sau le le mana o lo toto haleluia talo fa pa ia le askulimi fa pa ia le baino le nei au mane nei tai au mo la fa na mo o Yesu amene amene Ua o whalono I le ngā sese o ulula